Ej, nie możecie kawałek dalej? No nie da rady. A o co chodzi? Już i tak zabijamy się o własne linki, a teraz jeszcze o wasze. Przepraszam. Naprawdę. Weź gościu, przenieś się i finał. Weź może jakieś poproszę i finał. Spadaj stąd, Leszczu. No to chyba zostaniemy sąsiadami. Kosmetyczka. Dobra, jak już musicie. Tylko żebyś potem nie płakał. Tam. O co chodzi? Nie wiem, jak lamus jakiś. Leszczu, wszystko słyszę. Przepraszam, lamusie. Pomóc? Co wy jacyś tacy obrażalscy, co? Już tak będzie do końca? Nie będziemy się do siebie odzywać? Zrywajmy się. Marcin. No co? Może pojedziesz z nami na Dicho? Moją wypasioną bryką? Marta jestem. Marcin, Marta, dużo mamy ze sobą wspólnego. Połowa imienia taka sama. To nie może być przypadek. Skąd jesteś? Z Zielonej Góry? Co? No co? Kurczę, to znaczy, że mamy dużo więcej wspólnego niż myślałem. Chłopaki! Wiecie, co oni są? Falubazy! Jesteście z Zielonej? Stal Gorzów, stal Gorzów, stal Gorzów, stal Gorzów, stal! Niesamowite. Piękne z Zielonej Góry. Tak daleko od swojego małego miasta bez tramwajów. Co wy w ogóle tutaj robicie? Tak daleko od swojego śmiesznego miasta bez ratusza. Wiesz, że niedaleko to jest Grudziądz? Druga liga żużlowa. Może dasz się porwać na wycieczkę. Jak już spadniecie na swoje miejsce, to będziesz znała trasę. No co? Nie pasujecie do Ekstraligi Falubazy. Tak? A pamiętasz jeden mecz? Faluba Stal. 69-21. Masakra, co nie? I kto tu do czego nie pasuje? Może z nami zagrasz, kolego z liceum? A co, macie zespół jakiś? Postrzelamy trochę. Poczujesz nasze studenckie klimaty. Nie, stary, dzięki. Nie lubisz męskich sportów? Koleżanka cię na żużel nie zabiera? Ty weź już, daj mi spokój z tymi waszymi zielonogórsko-gorzowskimi jazdami. Ja jestem z Warszawy, mam ratusz i tramwaje, mam rzekę, też mam wszystko. Widzę, że czaisz bazę, warszawiaczku. Ale masz coś i ja bym o to coś zawalczył. A ty co masz? Mam fajną brykę. No masz, ja nie mam. No ale masz fajną kobietę. No mam. I ty nie masz. Może jednak. Kobieta za brykę. Ty weź, człowieku, masz żużel zamiast mózgu. Dobra. Dzieciaku. Dobra. To sport dla facetów, rozumiem. W wojnę to się bawiłem w przedszkolu. Ostry jesteś. Strasznie się wystraszyłem. No i dobrze. Jaki pajac! Oczywiście cała ta ich gorzowska napinka, że oni 7 razy mistrzostwo, a my tylko 4. Że oni stadion, a my kurnik. A jeszcze 2 lata temu poszli koz na drugim łuku, tramwajarze cholerni. Pajac jakiś! Po prostu jeszcze śmie mi się gdzieś zapraszać, na jakąś imprezę ciągnąć. Jaką imprezę? Nie wiem, na jakąś wiejską dyskotekę czy coś. No ale chyba nie przyjechaliśmy tutaj na wiejskie dyskoteki, nie? Imprezy mamy w Warszawie, chciałem zauważyć. No. Pospieszmy się, bibka się już zaczęła. Marta, weź wyluzuj. Jedź z nami, nie ma co się kłócić. Umówmy się, że przy nas jesteście zerem i finał. Ale miasto jest fajne, nie? Nie, no teraz to ja gościa zabiję. Ty daj mi 5 minut, to ja go zabiję, co? Nie, ja do niego wyjdę i pokażę mu magię falubazu. Ty, a może on ci się podoba? Tak, jest piękny, jak slamsy pod stadionem.
Ty! Wiesz co? Nie rób takich numerów, nie stój pod naszym namiotem i nie podsłuchuj, tak? Fajnie, jedziesz z nami. Zatrzymaj się już! Przecież ja nie mogę jechać z tobą, nie rozumiesz tego? Wypuść mnie! No wypuść mnie, przecież ci powiedziałam! Lamus z Gorzowa. Marta, no weź. Sorry, no. Olej tam tego dzieciaka. Wbijaj się z nami, falubaziaro. No, myszkomiki to łatwo jak skok do tramwaju. Dobra, olać ją. Spokojnie. Miękczy się jeszcze. Spoko. No co? Ciągle obrażona? Sorry za te moje teksty. Fajne macie to miasto. Deptak, palmiarnia, kabarety. Jest super, okej? Dobra? Korzów tego nie ma. No, już dobrze? Tylko nie mów chłopakom, bo powiedzą, że mam renegat. Wiesz co? Gadaj sobie co chcesz, ale podsłuchiwanie pod namiotem jest ohydne. No wiesz, no, musiałem cię jakoś z tego namiotu wyciągnąć. Spadaj. Może jednak z nami wejdziesz. Nie! Będziesz tu siedzieć całą noc? Czy wrócisz sama przez las? Wysuwaj stąd! Nie twój interes! Jak chcesz. Szkoda, myszkomiki. Szkoda. Nie wierzę. Ciągle tu sama siedzisz? Twarda jesteś. Jak nasza stal. Posłuchaj. Olejmy te żużlowe klimaty, co? Ty z Zielonki, ja z Gorzowa. Możemy być jak Romo i Julia, czy co tam. Będę do ciebie przyjeżdżał na derby, ty do mnie. Ej, powiedz coś. Wiesz, naprawdę jesteś ekstralaska, wiesz? Nie marnuj się dla tego warszawskiego dzieciaka tam. Nie zdradzaj naszej ziemi lubuskiej. Tam jest nasz camping? A co, nie wiedziałeś? Dokładnie po drugiej stronie. Chodź, zwijamy się. Super pomysł. Teraz jest najcieplejsza woda. W życiu się z wami nie zabiorę. Trzymaj. Ej! Zaczekaj, Marta! Marta! No i co, bzyka się troszeczkę? Zamknij swój temperyj, tak? I weź buty. Chyba się nie bzyka. Możesz mi powiedzieć, o co chodzi? No, jak o co? Jak zwykle, o kobietę. A dobra, a konkretnie? O piękną, atrakcyjną kobietę, wiesz. Jakie zasady? Do pierwszej krwi. Ale jak? 3 na 1? Może być i 3. Szeroko. Co? 3 na 2. A co, że to aż tak ma być? Szeroko.